RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 24 pan 29 ciang. Ahi zongin Jesu hong pai laitakin 12te lakah khat ahi Didymus kici Thomas om lo hi. Tua ahih manin nungzuipi dangte in ama kiangah, "Kote in Topa ka mu khin uh hi," a cih uh ciangin, amah in amaute kiangah, "A khut-a siktukilh ma mu a, siktukilh khenna pawnte sungah ka khutmete koihin, ama pang zong ka khut tawh ka lawn kei leh ka um kei ding hi," a ci hi. Nipi kal khat khit ciangin a nungzuipite inn sungah khatvei kikhawm kik uh a, Thomas zong amaute tawh a omkhawm hi. Kongkhakte kalh uh hi napi-in Jesu hong pai-in amaute laizangah ding a, "Note tawh nopna om ta hen," a ci hi. Tua ciangin Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme hih lai-ah khum inla, ka khutte hong en in. Na khut zan inla, ka pang hong lawng in. Uplah nawn kei inla, um taktak in," a ci hi. Thomas in, "Ka Topa le ka Pasian," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Nangmah in kei nong muh manin hong um na hi hiam? Mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i pawlpi in ah, Nu Catholic pawlpi in ah, Mi Siangtho nungzuipi Thomas i pawi hong bawlsak hi. Tuni i zak ding Lai Siangthote in ah John a lian 20, a neu 24 pan 29na ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu i kammal ahi Thomas kiangah a gen, "Umlah nawn kei inla, um taktak in," cih kammal ngaihsun ciat ni. Hih upna i cih pen muhna le lawngkhakna bek hi lo a, Jesu sungah upna muanna i neihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Hebrew a lian 11, a neu 1na sungah upna nei i cih ciangin i muh theih nai lo i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi, na ci hi. Tua bek tham lo, Korin nihna a lian 5 a neu 7na sungah muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi uh hi, na ci hi. Tuni Thomas in ah Topa Jesu a lawmten Topa mu kik khin ung a cih ciang aman um lo ahi hi. A liammate ka khut tawh ka lawngkhak kei leh, ka muh kei leh um kei ning a ci pa ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah Thomas i uplahna, muanlahnate lungduai takin ama i sihna pan a thawhkikna hong lak hi. Topa Jesu tawh Thomas kum 3 a upkhawm hang Thomas in Topa Jesu sihna pan a thawhkikna pen uplahna nei mawk hi. U le naute, nang le kei in zong Khristian i suakna, Topa Jesu i gimthuakna, sihna le thawhkikna hi a thupi ahi hi. Thawhkikna, nidang a te in ah thawhkikna na um lo hi. Ahi zongin ah tuni Topa Jesu in ah a thawhkikna thu Thomas i uplahnate tuni amah le amah hong kilangkhia hi. Hih Thomas pen a nuntakna i et ciangin thudot hatpa, siangtaka thu a thei nuampa, thuman a kanpa, ka up pen bang hiam ci-a a tel nuampa, upna lamah a kineih khem lopa kici thei hi. Topa Jesu in Thomas i thudokte a dawngkikna Johan 14 a neu 5na sungah, "Kei in lampi ka hi hi, thuman thudik ka hi hi, nuntakna ka hi hi," ci-in ah Thomas i thudotte na dawngkik hi. Thessalonian masa a lian 5 a neu 21na sungah, "Thu khempeuh entel pha unla, a hoihte kem in." Tuni Thomas in ah Ama i muanlahna, uplahna pen bang hiam? Topa Jesu tungah hi lo in ah, ama i muanlahna, uplahna pen Topa Jesu thokik takpi hiam cihna pen ahi hi. Tua ahih manin ama upna tawh, a theihnopna tawh, thuman a theihnopna tawh a dotna hangin Topa Jesu in ah tuni hong kilang kikin Thomas kiangah a liammate lak hi. Tua hun ciang Thomas in, "Ka Topa le ka Pasian," ci-in ah a upna thokik takpi hi, Topa Jesu thokik takpi hi ci a upna pen aman tua hong khausak semsem hi, hong kilangsak semsem hi. Hih nungzui dangte in Topa Jesu kiangah, "Nang pen Pasian Tapa, a nungta Pasian Tapa, Messiah na hi hi, Honpa Gunpa na hi hi," cih ciang bek kammal na zang uh hi. Ahi zongin ah tuni Thomas in ah ama i uplahnate Topa Jesu in ah a lak ciangin, amah in, "Ka Topa le ka Pasian." Pasian in ah Topa Jesu aman teci na pang ta hi. Tua bek tham lo, ama i upna, theihna, thawhkikna om hi cih a upnate ama a ding bekin ah Thomas in, mi siangtho Thomas in na kem loin midangte zong na hawmsawn hi. Amah in ah hih Jerusalem panin ah India gam ciang dongin ah Topa Jesu i thawhkikna, Topa Jesu in ah Pasian Tapa, Pasian taktak, Topa taktak ahihna thu na tangko hi. Tu ciang dong India gamah ama i mission bawlna hangin ah Chennai lamah Khristiante na om hi. RC-te mah hi. Eite zong tuni Saint Thomas mi siangtho pawi ni-in Thomas mah bangin khatvei ciangin ah uplahna nei thei hiam? Ahi zongin ah tua i uplahna pen thungetna tawh eite in i zawhzawh nading, upna cih pen muhna tung bekah zakna ciang bek tawh hi lo dingin ah, upna i cih pen i muh lohna pen eite in lametna i neihna ahi hi. Eite in um khin i hih leh zong Thomas dan mahin i upna thu mite kiangah tangko ding Topa Pasian deih hi. Roman a lian 10 a neu 17na sungah, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu upna ding pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Eite i upna gamdang pai a i tangko ding bek hi loin, eite in ah innkuan sung i kim i pam ah zong eite in Topa Jesu i thawhkikna, a thokik Pasian thu a tangko dingte, a tangko thei dingte i hihna tuni mi siangtho Thomas in ah eite hong lak hi. U le naute, upna, Topa Jesu i thawhkikna upna man i nei takpi ding leh tua upna man mite kiangah eite in a tangko zo ding. Upna, Hebrew a lian 11 a neu 6na sungah bang na ci lai hiam? Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi. Tuni Thomas in ah a uplahnate tuni thaman ngah a, Topa Pasian in ah, Topa Jesu in ah ama i thawhkikna hong lak hi. U le naute aw, eite in Khristian i hihna, i upnate a man takpi hiam? Uplahnate i nei lai hiam? Uplahnate i nei lai leh tuni Topa Jesu i kammal ahi, um lah nawn kei inla, um taktak in cih kammal i nuntakpih ding tha kipia hang. Khat ciat tua Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Siangtho ni li ni nitakin kei nong ngaihsutna ding un hi. Bangin bawl un ci pawh Tu-in Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Pasian sungah kong it Zo vuntawi u le naute aw, melmuh loh tongluan RVA Zomi Tedim Service pan leitung mun tuamtuamah om Zosuan tate khempeuh na damkim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. Tuni in culture knowledge tawh kisai in zu le sa in ngeina hiam cih bulphuh in holim khawm leng cih ka ut hi. Zomi i pu i paten khanglui hun lai-in Zolapite sa in zu le sa cih kammal tawh nuam na sapha mahmah ngei mawk uh hi. Pasal a kisapha mahmahten a ton a aih nop uh ciangin lo zapi tak kho-in an a hauh tak uh teh nupa thahualna ci-in tongin na zai ziahziah uh hi. Tua banga ton ciangin a hau a nei mite in ni sagih sung tawntung bang zu le sa tawh kidiah zihzehin a om zo zen uh hi. Pawlkhatte leuleu in tangseu 100 bang a neih nak leh tangza ai-in nuamsa mahmah uh hi. Pawlkhatte leuleu ciangin sa tampi tak manin sapi ahi sahang bang a mat tak ciangun sa ai-in ni thum sung bang zu tawh sa tawh kidiahin nan ning zihziah zen uh hi. Tua bang dan ton le aih cihte in khua sungah kum nga bang tak ciangin khatvei bang bek tongin sa ai uh ahi hi. Nisima zu tawh sa tawh a niang den hi zenzen peuhmah lo uh hi. Bang hangin hih bang danin om hiam cihleh laithei kiom nai mel loin khuamu mipil thuthei kitam nai het lo mawk a, Pasian thu cih bang kiza ngei nai vet lo ahih manin dawi biakna ahi thoihna, tonna le sa aihnate tawh nunnuam sa-in a lungkim pha mahmah uh na hi hi. Lai Siangtho sungah Roma a lian 10, a neu 14 pan 11na sungah a hilh om kei leh bangci zak theih ding uh hiam? A kisawl kei leh bangci hilh thei ding uh hiam? A cih mah bangin za ngei vet lo, kigen ngei vet lo ahih manin amau a khial kici thei lo ding hi. Zomi i pu i pate in zu dawn sa ne in a khawlkhop ciangun ngeina Zolapite sa in ki-it kingaihna la kiphuahin kipaih ngekngek uh hi. Zu a kham uh hangin kitawngin kiselin kilai-in cihte om khol lo uh a, citak mahmah uh in zuau thu tawh nuntak sawm vet lo uh hi. Tun ei Zosuan Khristian khangthakte hun ciangin kikhemmisak mahmah in, kimodelsak mahmah in, kipil kisiamsakin a tong a ai lo buang nisimin zu le sa tawh kidiah ta mawk i hih manin i Pasian thuzuihna i kisaktheihpih mahmah hangin i gamtatna, i luheknate nidang lai dawi biate sangin kihuaizaw i hih man zumhuai le dahuai ka sa pha mahmah hi. Zo vuntawi lia le tangte aw, tulai ei Zosuan khangthakten zu le sa i nek ciangin kitawngin, kilai-in, kisia-in, kilangbawlin gal le sa banga om i hih man Zozute in hong thuak zo nawn peuhmah loin zuhang thawlte angtawi-in lawmnu ahih kei leh lawmpa nei bangin zugim namlua kisa-in hai zo phial mawk zo zah dong hi hang. Hih bang dan pen khanglui ngeina hi peuhmah loin khanglui i pu i paten ahi uh leh ton ni aih ni hun bekin zu le sa tawh kidiah uh hi ta mah leh tun ei khangthak hun ciangin nisim ton zo dente tawh kibangin i hih i om man lungkhamhuai le dahuai ka sa mahmah hi. Tua banah Pasian biakinnte ah Pasian pawite i bawl i kham tak ciangin khuttawi sim nuam, guta nuam, kigensia-in om i hih man Khristian pawi bawl ankuang itna tawh umkhawm hong hi nawn loin dawimangpa sila semin nupipi, papipi i pai ngeungau zen hi. I Pasian thuzuihna koi-ah om hi mawk a hiam? Topa ki-itna koi lai-ah zinsak kha mawk i hi hiam cih i ngaihsut phat kik dingin hoih ka sa mahmah hi. Khanglui hun lai-a itna masuana nek le dawnnate in Jesu Topa a na theih nai loh hangun tu laitak Jesu hong it lungdamna thu i tangkoko pen amaute in tua hun lai pekin a nuntakpih khin zo uh na hi gige hi cih tuni in ah i kiphawksak nuam hi. Tun Zosuan Pasian tate aw, i nuntakna hoih tak i ki-et kik tak ciangin ki-it kingaihnate tui bangin hong kang semsem in sehnel keugaw gam hong suak ta hi. I kam tawh Pasian ki-umsak pha mahmah in i gamtat luhekte in Jacob cih mah bangin Jacob a lian 2 a neu 26na sungah kha om lo pumpi a si ahih mah bangin gamtat hoih om lo upna a si ahi hi, a na ci ngeuzen hi. Pasian i up mah bangin gamtatna hoih tawh amah biakpiakna i neih theih tak ciang bekin upna picing a nei Khristian Pasian thuzuite i hi pan bek ding hi. Tua bang mite Topa Jesu in Mate a lian 5 a neu 16na sungah hih bangin ah a na ci hi. Midangte na gamtatna phate uh a muh ciangun Pasian min a phat theih nadingun na khuavak uh midangte mai-ah na tangsak un, ci-in a hong sawl ngiat hi. Khangthak Zosuan Pasian upna laigil tawh kidimin a om mite in zu le sate tawh hong buai lo dinga, panmun hong la nawn peuhmah lo dinga, Topa Jesu kammal om bangin Jesu si le sa tawh mun hong la ta dinga, i Zo ngeina sungah hong lutsak tak ciangin zu le sate sila pan suakta in Topa Jesu sila ah i galkah dinga, nunnuam laitual nga bang lengin simlei i nun tomkal sung Sian min phatin zaideih khiang i siam ding hi. Tua bang ahih manin i ngeina hoih lote tuang nungsiahin i ngeina hoihte khawhlo ma bang siam kikin sebal phung bang vuk kik leng tuni i thubulphuh ahi zu le sa in ngeina hiam cih thu i telsiam ding hi. I ngeinate hoihtak kan kikin en pha kik ciat ni. Pasian thu nungta sungah i upna tawh puahthak kik ni, ci-in Zosuan tate khempeuh tungah kong hanthawn nuam hi. Lungduai takin ka thugen hong ngaihsak khempeuhte tungah i Pa Pasian hong itna, Topa Jesu hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho Pasian panpih huhna in hong ompih in nunna ciktui a luanna hong hisak ta hen. Ka lungdam. aw, Saint John le Siangtho Pumpi bangci bangin kizom hiam cih tawmkhat hong gen dih ve. Saint John pen Italy mi hi-in Assisi khuapi ah university ah upadi buaih ngah khat ahi hi. Kum 26 a phak ciangin Assisi khuapi ah kumpi hong suak hi. Amah pen kha lam le thungetna lamah hanciam nuam mahmah hi. Saint John adingin kha lamah a makai ding pen Franciscan phungzi Father Benedict ahi hi. Tua Topa thuhilhna hangin Saint John pen Siangtho Pumpi um tektek, um tektek hi. Bang hangin Siangtho Pumpi um tektek a hiam cihleh Father Benedict in a biakinn mai-ah Siangtho Pumpi limsuai-in ni bangin tangsak hi. Saint John in pen Siangtho Pumpi sungah Topa Jesu om takpi hi cih pen um mahmah hi. Tua ahih manin Father Benedict tawh omkhawm nuam loin mundangah Siangtho Pumpi thu gen kawikawi zaw hi. Tua bangin Siangtho Pumpi thu a gen kawikawi ciangin mi khempeuh in umin amah in cina zong damsak thei hi. Tua bangin Saint John pen Siangtho Pumpi tungah upna a neih manin Pope in zong thupi sa-in tua a nasep a sepsuak nadingin tavuan pia hi. Ahi hangin hih nasep le cinate ka damsakna pen kei hang hi loin Siangtho Pumpi le Father Benedict hang hi ci hi. Saint John in Siangtho Pumpi a um lote a up theih nadingin thu gen kawikawi hi. Pope in zong mun a tuamtuam, gam a tuamtuamah Siangtho Pumpi a um lote kiangah thu gen dingin sawl tawntung hi. Tua ahih manin Saint John thugen le Siangtho Pumpi a um lote in tua thu khatvei hawmsim hi. Tua Siangtho Pumpi a um lote in biakinn sung panin Siangtho Pumpi pen a sungah om puankang tawh lasimin a pualam pai dingin a pai laitakin tua Siangtho Pumpi panin si tampi tak hong luangkhia ahih manin amau in zong lau-in gamlakah sel hi. Tua le sakol li tawh khualzin papi khat pen tua mun a tun ciangin a sakolte pai nuam nawn lo hi. Khukdinin khawlcip hi. Papipa in lamdang salua ahih manin a paam a et leh puankang tawh a kitun siluangsa om Siangtho Pumpi muh ahih manin a nai pena om siampi Topa kiangah na ap hi. Saint John le Siangtho Pumpi tawh kisai tua ciang ci ni. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.